Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, king pung pamibie-bie tamu, bisa tamung manatiling anak. We want to preserve youthful beauty. At karahalan kekatamu magwari na la, potang darahal no ring maputi tang buak at mangulubut no lupa. Kakadwa, buri tamung manatili ing kekatamung masikan a pamikakatawan. Nya pin potang masakit tamu, mi-ospital tamu, medyu kakaruk tamu salu. At pagnasan tamung mibawi, uling buri tamu, manatili tamung malusug ampong masikan. Kakatlu, pagnasan tamu ing makabang bie. At nung malyari sana, e ne mamate i tatang tamu ampo i ima tamu. Nung malyari sana, abie-abie tamu, ala nang mamamate. Uling masaya tamung miabie-abie, uling mabie tamu ngan. Pero ing katutuan, tumua tamu. Ing katutuan, miminaya ing katawan. And we will undergo degenerative process. Nung nukarin potang tutua tamu, atin nang bage e tamu agawa, mimina ing katawan. Uling tutua tamu. And then number three, ing katutuan, ating sukat ing bie tamu keni king yatu. So, my dear brothers and sisters, nyang elementary ku, ikit keng anak-anak i Susan Roces. Ikit keng anak-anak a malagu i Gloria Romero. Ayalben tala deng sine i Gina Pareño at miyayaliwa pang artista. Pero nung akit me ngeni i Susan Roces, matua ne. Akit me i Gina Pareño, mangulubud ne lupa. Akit me i Gloria Romero, metua ne naman, at karahalan kareng role na, lola. E la menatiling anak. E la menatili ketang karelang youthful beauty. Makanyan mu naman, ayalben talang anak-anak pa ri Eddie Garcia, di Eddie Gutierrez, Dolphy, pero metua la naman itsura. E manatili ing leguan ning kayanakan, ing sintingan ning kayanakan. Siguru potang tangalan tala ring litratu nang ima ampo i tatang nyang ikasal da la. They look so beautiful. Kalagu nang ima nyang bayu yang kasal. Kalagu nang tatang, kasanting nang tatang, inyang bayu lang kasal ima. Pero ngeni masanting ya i tatang. Mas malagu ya i ima. Uli na ning panaun a delanan da, makasulat kareng lupa da ing dakal a sakripisyu, ing lugud a dinaun da para kekatamu. My dear brothers and sisters, mimina ing katawan. Deng anak balamu e la papagal. Nung mamula ila, alang patugut. Pero potang tutua tana, e tana gawa itang agawa tamu inyang 16 years old tamu, inyang elementary tamu. Balamu e ta papagal mamulai, mamialung. Pero potang atin tanang edad, panamdaman na ing katawan tamu, mimina ing sikanan ning kayanakan. Potang datang na itang aldo, matua tana, atin tanang tukud, maina no reng tud tamu, mangailangan tanang alalay, lula no reng mata tamu, e manatiling masikan ing katawan. Makanyan mu naman makalungkut, potang datang ing kamatayan, uling mikawa-kawani tamu. Minuna ne ima, minuna ne tatang, E naman kabang-kaba manatili tamu keni king yatu. We cannot remain forever young. We cannot remain forever strong. We cannot remain forever alive. We try to be forever young. Lalung-lalu na kapamilatan ning cosmetics. Siguru dakal kekatamu, dakal a makaskas keng lupa. Seven effects at miyayaliwa pa. We try to preserve youthful beauty. Pero sumangid na ning cosmetics, tumua tamu pa murin. Makanyan mu naman, we want to be strong. Nya kerakalan kekatamu siguru, mag-vitamins tamu. We eat healthy foods, bang manatili tamung masikan. Exercise, physical fitness, pagdulapan tamu. Potang mikakaidad tana, we want to remain strong by healthy foods and by proper diet and exercise. Potang tutua tamu, tana, buri tamu kumaba tamu bie. We fight for life. Mimiwas tana keng mataba, keng maalat, keng sobrang mayumi, sobrang laman lub ampong uric acid. We try to preserve life by living a healthy life. Pero balu yu, i Saint Paul ngeni tuturu na katamu, how can we remain forever young? How can we preserve youthful strength? And how can we live forever? So, munang-muna, nganang San Pablo, do away with quarreling, rage, anger, insults, and every kind of malice. Puren-puren makatwa king bie tamu. Makatwa ing mua, makatwa ing kabusitan, makatwa ing kasimangutan, at miyayaliwa pang matsurang pamisip. Nya ngana ning San Pablo, ilako yu na ing nanumang mapait king lub yu, mua at kasbu. Tuknang na kayung magsalitang magaspang, maglibak, at mipapasyag marawak. So if we want to remain young, ilako tamu ing kamua kareng pusu tamu. Potang nung mag-smile tamu, 28 la mu muscles deng gagana. Pero potang itamu makasimangut tamu, more than 100 muscles, mangalamukut la keng lupa tamu. Nya pin makayanak ing masaya, makayanak, potang itamu e ta mapali buntuk, uling potang mapali ka buntuk, potang pane kang mimimua, mitatas ka presyun, tutua ka itsura. So let us do away with quarreling, rage, anger, insults, and every kind of malice. Nanu ing makasikan? Ngana pa San Pablo, sindune, maging maganaka ko sana at mapaglimus king metung at metung, at mipapamatawad kayu, antimo ing pamamatawad na kekayu ning Dios kapamilatan nang Kristo. Makapangaina ing kamua. Pota pung mapali ka buntuk, mimua ka, makapangalambut. Pero makasikan ing kapanupayan, ing ganaka, ing pamamatawad. Potang ika mematawad ka, sisikan ka. Potang e ka bisang mamatawad, mimina ka. Potang manupaya ka, sisikan ka. Pero potang e ka biasang manupaya, mangalambut ka. Potang mematawad ka, masikan ka. Potang mimimua ka, mangalambut ka. Nya nung bisa tamung manatiling masikan, Let us always forgive in our hearts. Let us always be kind and understanding. Mapanupaya, imbes na masyas a pusu, ampong alang lunus kareng kalupa tamung tau. And then, if you want to remain forever alive, nganang San Pablo, mibie-bie kayung mipnung lugud, antimo i Kristo. Uli na ning kaluguran na katamu, dinaun na ing bie na bilang masamyung ain at sakripisyung makaligaya king Dios. Ing taung lulugud, manatili yang mabie. Uling alang kamatayan ing lugud, makasikan at makakaba bie ing lugud. Potang malugud kang tau, alub da na mu reng tau e kamate. Agyang meke na ka, manatili kang mabie king pusu da. Pero potang marok kang tau, alub da na reng tau mate ka. At potang meke ka, masaya la, uling alang lugud king pusu mu. So, biyaya na katamu ning lugud. Ing lugud, alang kamatayan. Nya ing Ginu, uling liburan na katamu, manatili yang mabie kareng pusu tamu. Manatili yang mabie king banal a Eukaristia. So, my dear brothers and sisters, let us remain young at heart. E tamu sana panugalian ing kamua at kasimangutan. Let us forever be strong by being forgiving. And let us always remain forever alive by loving and keeping love in our hearts. Talakad tamu.